zase Zuckerberg mě prerušil zasraté textiloviny, tu maj. A zase to posraté kúrenie. Kúrenie nefunguje, mi to nekúri. Doriti, zima v tej zasratej Čili. Prečo ja taj ten zasratý Pinochet posratý taj kúriš? A poď kúriť, začni kúriť, Doriti. Tu mám aj kúriť nejaké zasraté drevo a kúriť tu mám začiať. No, už to kúri. Dobre to, a tam je to veľký žúr, smutný žúr, iba 2 piva. Choď, Doriti, s takým žúrem. Tak všetko je to, ja bych se tu tak rád pochcaný, posratý, bych se tu tak rád válel v takémto takto dekadentný hotel ako pro Bukovského nebo Kerouaka, Millera. Oni by se tu pochcatí a posratí a poblutí, zasratí by se tu tunaj, ožratí úplne by se tu tunaj váleli, posiflení. A je to takéto takúto atmosféru zasratú ty čuriak to má. Takúto ty motherfucker, takúto dobrú literárnu, dobrodružnú zasratu. A iba ja nemôžem sa tu poserať, pochcať, poblúť. Nemôžem, pretože mám iba dvie zasratá malá piva. To je smutný žúr, ty čuriak. To je ten nejsmutnejší žúr. Iba sám sem tu, i ty kurvy sem tu si sem nepozval. Ja stárnem, ja sem tu pišule mohl naháňať tady v Santiagu. Ja iba sem v centru bordely, všetko je tady. A ja som si ho vyhonil. Sám som si ho vyhonil a ja tu popím tú zasratú vodu. Ako zasratý čurák. V 9 hodín večer ja popím tú vodu. Čo? To je voľako čudné to je. Čudné som čuriak? No to naozaj sem? No tak oni nás prerušili, to prvé zasraté video, ja som hovoril o tej artificiálnej inteligencii. Oni mi dají kamery do čuriaka, do ryti, ja som o tom čítal, malé kamery, oni vyrábí ty čuriak, malé kamery, ktoré nám dají do čuriaka. My budeme všetko v mozgu, v ryti, všude v uchu, tu ti to dají ty zasraté kamery. Ja nechcem kamery v mozgu. Choď do ryti, ty zasraté pišule budú na kódy. Musíš tam do tej klávesy zasratej a tam tá zasratá pišula sa otevre. Choď do ryti, čipem tam tu. Choď do ryti, ja nechcem jebať s čipem tu s kódama. Nechcem v tom žieť. V tom zasratom, niečo, som byl cestovateľ, som byl zasratý ocko od rodiny, podnikateľ, filozof, písal som ty zasraté knihy, ja som byl spišovateľ, umělo, ja všetko som bol, cestovateľ, a neviem čo už, 50 zasratých krajinách som bol. A budem veviac. Ja budem do konca rokov, ja naštívim 60, možná 70 zasratých krajín. A myslíš, že ja sa tam niečo dozviem, když ja v každej tej krajine tú pišulu tam ošustám? Nieč. Ja iba si dám zasratý noč. To je takéto anglické zasraté slovo. Noč si dám tu na ten opasek. No nič, ja som vyšustal 300 žien, tunaj ze 100 národov, byl som tunaj v 70 krajinách, tunaj nejaké to peniaze som vyrobil, to niečo, no to ten ocko som bol zasratý manžel, všetko rozviedené. A mám to opakovať ako čuriak? Znovu sa mám tunaj oženiť a znovu byť tu zasratý ocko, ten podnikáte. A potom kam pojedem, ty čuriak? Do Afriky? Když budem mít 100, už nie sú žiadne kontinenty, ty čuriak. Kam ja môžem ísť? Nemôž, a to bude všetky ty intervaly sa skracujú, ty čuriak. Ty sa skracuje, ja som extrémny čuriak. Ja iba když fajčím, tak ja fajčím 3 kartóny denne, ty čuriak. Když pijem to pivo zasraté, ja pijem hektolitry toho zasraté, ja som ožratý. Ja pijem 2 litry tej zasratej vodky denne. Všetko, drogy si dám, tunaj, lisohlav, všetko to dám, všetko, heroin, kokain, všetko si to dám. Ja som extrémista, tunaj. Víš, ako je to zasrate?
tunaj, aké mě to kole rvúci, zasrate tu, ja jsem střízlivý, zasrat, nemůžem se pochcať, nemůžem se posrať, pobluť a všetko se to, takto šustať nemám. No to se, ja jsem senzitívny, naozaj senzitívny chalan. Ty čuriak, ja som extrémno senzitívny. A tu na špiritícia, ne špirity ne, špiritualita. Nie, môžem nejaké to zasraté náboženstvo. A hádej, co ty čuriak. Ja jsem byl zasratý muslim na Šrí Lanke. Ne, v Kanádě jsem měl tu muslimku, ona, ta její stará mama říkala, ona se pýtala jí, on je katolík, a ona se mě zeptala, v Kanádě já jsem měl tu Iránku, ona se mě zeptala, ona byla Kanaďanka, Iránka, ona ty Dán, ty jsi katolický chalan? Já jsem mi říkal, ne, já jsem čuriak. Já jsem český ateistický, já jsem prase české ožraté, ateistické prase, které ani nebylo baptizované. Nie, jsem prase totálne. Nie, tvoja mama nemusí mít problémy. Ale iba když ty řekneš zasratému muslimovi, že ty nemáš toho boha, božka, to ti muslimové, oni serú atomové ryby. To je lepší pro ně, ty jsi katolik, než ty jsi nějaký to zasratý pes, bezvěrúci. Tak já jsem jich říkal, že jsem katolik a oni mě konvertovali a to je jednoduché stát se muslimom. To ty iba řekneš nějaké to zasraté, přečítáš ten Mohamedův zasratý, něco on tam řekl, něco to zní jako z ryti, když ti něco vyjde, tak je to a ty to riekneš a staneš se tunaj muslimy, oni oslavovali, jsem tunaj. Já jsem byl muslim tu čuriak. A na Šrí Lanke jsem měl tu 20letou Pipinu Pišulu a oni ze mě udělali zasratého hinduisty. Posratého a oženil jsem se podruhé, ty čuriak, a ještě jsem byl v tu chvíli, jsem byl ženatý s tu Filipinkou a já jsem si ji vzal tunaj a já jsem ženatý v Šrí Lanke a teď už je to venku, tunaj. Já dvakrát jsem ženatý a já jsem byl podruhé ženatý, když já jsem byl ještě ženatý. A to jsem byl hinduista. Predtým na Filipínách jsem byl katolík, totálny, kurva, to jsme jeli 100%, 200-300% úrokov za týždeň, ty čurak, 30% ako katolík jsem ti dal. Ja, a dva chalani na motorbajku, na motorke z 45. Jo? Tak to já jsem byl katolík, já jsem byl muslim, tunaj, hinduista, kurva, Kamil, Tamil jsem byl zasratý. A čo? Znovu katolík? Zasratý? A choď do rytia. Zasratý scientista? Vypadám jako zasratý Tom Cruise, čurák? Podívaj se na ten zasratý. Vypadám jako Tom Cruise? Choď do ryti s fitnessom, ty čuriák. Nebudem chodiť do fitnessa. A tak čo môžeš robiť? Choď do ryti, iba tu zasratý. Nemôžeš zase si tú tašku, kurva, tu a zase pojedem do to iné krajiny, zasraté. Nemôže prestávať to fungovať, bratko. Nefunguje to už, ten žúr, akoby smutný žúr už. Podívej na ty čuriak, na ty smutné, zasraté tapety, ako by si niekto vytrel riť zasratú rukou a takto to rozmazal ty hovna, zasraté. Nie, to všetko je to vybledlé. Ja potrebujem vyfarbiť ten vypičený sviet, ty čuriák. Potrebujem vyfarbiť ho, kurva. Mám si snad tu najdať LSD? Pozeraj, ja som to skúsil. A nič sa nevyfarbilo. Tu ja som si na tie zasraté huby. Ten zasratý psilobici. A nič to nedělá. Tu na nejaké tie zasraté farby, pak som sa probudil. A choď do ryti. To sú všetko nie. Sú chemikálne hovna. A myslíš, že nejaká žena ti vyfarbí ten život? Ale tá hovno ti tá ti vyfarbí iba jednu zasratú barvu ti dá na tvůj bankovný zasratý účet. Bielu, ty čuriak. Tá ti vybielí ten zasratý účet. Tá ti ho tak vybielí. A tunaj do 3 týdnů si rozvedzený, byl si vdovec, tunaj ju zastrelíš, tú devku zasratú. Nie, to nefunguje, ty. Zasraté vztahy sú volako zasratá, volatilná komodita, ty čuriak. Ty motherfucker, ty
Iba ty čuriak, to je zasratá volatilná komodita. A čo my môžeme robiť? No my môžeme teda se udržovať na tom zasratém životu. To je ten smysl, je vstať ako čuriak, vyčistiť si tie zasraté zuby tunaj, neposrať sa, nepochcať sa tunaj, nevzať si tú zasratú vodku a ísť do tej zasratej práce. A iba ja nemám prácu. A iba tá zasratá práca mne nenaplňuje život. Ja ti to reknem, ty čuriak. Protože 300 zasratých, 200 zasratých let nikto nepracoval. Práca byla vyrobená pro čuriaky a totálne kokoty. Rozumíš mi? Ty keď si byl tunaj gentleman, ty čuriak, gentleman, on nevěděl tunaj rozdíl mezi weekdays a weekends. To si tunaj pozeraj v knihách, ty čuriak, nezdelaný, zasratý, ožratý, poblitý, pochcaný, náš totálny čudný šulin. Ja, čo sa na mňa díváš, ako by byl kokot? Ti zasratí CEO, kokoti tunaj, co stávajú ve 4 ráno ako kokoti a budujú ten zasratý kapitalizmus, se chovají ako zasratá holota. Ako zasratá chátra, zasratá z novovieku, protože když byl nějaký to zasratý grof, ja jsem ako grof, ty čuriak. Když si byl ty grof, pred 300-400 lety, ty se učil francouzsky, nějaké ty pišule tam, si tam šustal na zámku, hoj, na zasratém koni tunaj si tam skákal, kurva, tunaj, nějaké ty zasraté lišky si tam střílal, jo, a pak si tam čítal Vergília v riečtine, a tak pomaličku všetko, a nepracoval si. To práca byla pro robotníkov, pro nějaké ty zasraté tam, nějaké ty špinavé, zasraté, vesničany, vyjebané, skurvené, nevzdělané, oni pracovali jako, a teďka si to akoby otočilo. Teďka ta zasratá chátra v tom středověku nebo novověku se chová jako ta zasratá elita. Protože to nie je žádná elita. A naopak, ta chátra sú tu, tá zasratá šlechta, to sú grofové. Vidíš, aký je to posratý svět? A ty, když si moc tunaj premešľaš a požívaš ten zasratý mozek, to je obrovská tragédia, když ty máš mozek, protože potom všetko tě serie. A čím víc toho vieš, tím víc tě to sere všetko. A poslouchaj, ten natýci zasratý kapitalismus, ten zasran, malý, ožratý, posratý, poblutý, ten chumaj zasratý, vytáhli ho z mami, vole, z ryti, mama ho z ryti porodila. Adam Smith, to byl čuriak, on začal hovoriť o tom zasratém kapitalismu. To kapitalismu, to byl nějaký to zasraté 18. století a ten kokot 17. začal opravdu ty čuriak? Kapitalismus je tu od tej doby, co jsme z tej zasratej chýše tunaj, z těch jeskyní tunaj jsme vylezli. Iba ti zberači a ti zasraní lovci, oni iba pracovali 2 hodiny denně, ty čuriak. A
strašné volako množství. Ja som tu najbil s Gilgamešom. Fajčili sme s Gilgamešom, sme fajčili marihuanu a haši, s vínem sme to mijakali. S Lipom som byl v Číne, tunaj. My sme byli tunaj ožratí měsíce. Ako říká v tej jednej básni, tunaj, on říká, Lipo, on říká, tunaj, měsíce sme byli ožratí, jak ožratí. Všude jsem byl, všetko Shakespearea jsem mu říkal, čo tu robí, ty čuriák, byť a nebyť. Ja riekol jsem mu, túto zasraté, tú lepku toho Macbeta zasraté, všude jsem byl tu, všetko jsem nevnil. A nič tu na tom světě zasratém není. Ten nihilismus zasratý, ako syfilis toho zasratého, ničeho mě to. Onemocnil jsem tím mě ty gule zasraté mi upadli na tú zasratú tady textíliu a gule mi upadli ako nihilizmem. Syfilitickým nihilizmem jsem onemocnil tunaj. Ako ja jsem tunaj uvažoval, že možná jedno riešenie by bylo, že bych tunaj išel do nejakého zasratého na nejakej tej zasratého sanatória a ja bych je tunaj požadial, že by tunaj, že volako by mi odstranili 30% mozgu. Ja? A možná polovinu mozgu, možná bude, ja tunaj myslím, že volako narcistický kokot, tak jaké jsem byl u té studánky tunaj, ja říkám tomu zastranému Dorianovi Greyovi tam, zásratý mě vyfajčil ten Oscar Wilde, to byl zásratý buzerant kvalitný, to nebyli ako ty zásraté maďarské bukvice z Jižného Slovenska zásraté, mě ten Fico zásraté bukvica, maďarská bukvica je Fico. A všetko ten taký narcistický kokot sem, tak ja tu si myslím, že nejsem tak inteligentný, ako si o sebe myslím. A to tedy preto ti reknem, nie 30, možná 15% toho zasratého mozku stačí a budem dementný. Iba idioty, to jsem se podcenil zase tunaj, pretože ta idiocia je tak 60%, 70%, ta debilita to je tunaj tak 90%, tak ja potrebujem tie 30, 40 dolu, tunaj, nie som tolik taký genius, ja som na tej hranici, tunaj, potrebujem 30-40% toho mozgu sundať, kurva, do riti. Nie to sundám a potom ja tady budu tunaj sedieť, chcať a srať, ožratý, to morfium mi dají každé 3 hodiny, a budem tak tu sedět a fajčit a serať. A možná budem tu najspokojený, ty čuriak. A neviem to. A myslíš, že je to možné? A když to ja urobím, môžem to vrátiť? To je retorická otázka, ty čuriak. Nie, to je ako zasratý Cicero by ti řekl, on by vytáhol si ten zasratý balván a on by riekol, nie, nemôžeš to vrátiť. Iba ti na tú retorickou otázku ti zasratú odpoveď ti dávam. Iba i když je to retorické. Nemôžem to vrátiť. A myslíš, že tí idioti tu sú spokojení? Nie sú. Idiot môže byť nešťastný. Což je dobré, dobre sa cítim.
Protože když se mi tunaj zeptáš, co mě tunaj deprimuje, vidět hlupé idioty, ako jsou šťastní. A idiot může být nešťastný. Hodně nešťastný. Podívej se na Trumpa. Mám nízkou inteligenciu, Donald Trump. To je idiot. To je takový to je debil. On je nešťastný. A je to debil. A tam máš tam v Česku, kurva, tam máš debilů, tunaj nešťastných kokotů, zasratých, který věří na té zasraté reptiliány, posraté chemtrály, zvěbaní, konšpirátoři, idioti tu, a to oni nešťastní jsou. Takže to nebude fungovat. Když jsi idiot, to nebude... Já potřebujem být dementný. To je jiná diagnóza. Demencia. A já myslím, že tomu docílím. Já už tomu... Jsem ve správném směru. Já potřebujem být dementný, protože debilita, idiocia a imbecilita, to je 30 IQ, demencia je něco jiné. To je, nemůžeš to zaměnit, tam jsou ty niancie, ty čuriak. Niancie, když máš taky to pišulu, když máš tu pišulu z Peru a z Chile, tam je nuancia. Protože ta jedna pišula je iba taková trošku sněčí, je ta pišula, ale nemoc. Jo, tak tam je to je niancia, ty čuriak. Já ti to chcem iba vysvětlit. Dementy. Tunaj, že nějaký toulen, že bych si tunaj dal, vypil toulen tunaj, možná budem spokojený, možná to morfium zasraté, iba ten mozek, ten zasratý mozek, zaměstnat ten mozek, ale když ty ho tunaj zaměstnáš, tak roztočíš ho. A to nemůžeme, tak přemýšlíš, to není dobré, potom zjistíš, že všechno je v ryti. Všechno je v ryti, podívej se na toho zasratého ničeho. Tomu z toho začalo jebať. Všem jim začalo jebať, úplně všem. My nemůžeme přemýšlet, nemůžeme zaměstnat ten mozgu, nemůžeme a nemůžeme nic vrátit. My se můžeme pokusit změnit ten zasratý svět, ale to nebude fungovat. Nebude to fungovat. Tak prečo by jsme to dělali? No, proto, aby jsme něco mohli dělat, a to je ta zasratý zlatý úhel mám na Čuriakovi. Posratý, vole, tu. Na predkoške, můj žalud, s tím zasratou predkošku, tam je ten Da Vinciho zasratý úhel. I v ryti ho mám, ten zlatý úhel. On je všude, ten točíme se v kruhu, tunaj. A nikam jsme se, tunaj, zasratý dialog, nikam jsme se nevyhrejší. Tunaj tu zasratou, ty zasraté ideje tady v tom zasraté platonské, zasraté jesky, nevě nič. Sokrates si hrál s chlapečkami, čo on vie, hovno vie, to byl zasratý pedofil, nikdo ničil Schopenhauer a Kant tunaj nevie, čo to byl. To byl ozajstný zasradný prankster, to byl kokoč. Nerob věci, které by si nechtěla, aby ti ostatní robili. To byl něco jako karma. To byl taky jiný. To byl posratý, chlastal 8 piv denně, posral se z toho, ne, to byl se posratý, vole. Válel se jako čuriák, Kant, nevíme. A simulácia? No tak my žijem v simu, tak já mám iba nějaký mám nějaký driat v prdeli a oni ho vytáhnu a jsem v simu. A já stejně to nekontrolujem. Čo, já bych se mohl tunaj uvést do toho stavu zasraté klinické smrti. Abych tunaj viděl, iba je ten zasratý tunel, zasratý tam a či je to nějaká kamera, kterou do ryti mi dávají a oživují mě s těmi elektrickými šoky v ryti a já bych věděl, že to Bůh existuje a oni by mě potom oživili, vrátili by mě a potom já bych teda pokračoval v tom životě, protože bych věděl, že tam něco kurva je. Jo? Ale nevím, myslíš, že je to možné se uvést do toho zasratého stavu, takto klinické zasraté smrti by požrali, posraný nějaké ty zasraté lieky, zapít tu vodku, zasratu,
zavolat na 911 a říct jim, prineste ty zastraté defibrátory, jak se chcem vriať, ja iba chcem k Boh, ja chcem iba pozdraviť Boha, pochcaný, posratý, ja tam vstanem v tom tunelu, všude ty hovna zastraté stránce, chcánky, pobluty, a tak mu řeknu, ty čuriák v tom tunelu, ty čuriák, a on mi řekne, pojď mi ho vyfajčit. A já mu řeknu, ne, ty mi ho vyfajčíš. On řekne, půjdeš tam do zasraných pekel. Řekne, a něco se tam vidí, nějaká šňůra zastratá, stříbrná, zastratý Dalaj Lama, vyjebaný tam bude kurit, fajčit opium. Nevím, něco tam porejčem a potom mě defibrilují jako čuriáka, vyplivnem ty bludky zasraté, vytrem si tu riť, řeknu jim ďakujem, choďte do ryti a budem vědět, že můžem pokračovat v tom životě. Tu zasratou nejistotu, my vieme, že nevieme nič, ty čuriak. My ako Jean-Paul Sartre, on hovorí, my nemôžeme, my nemáme svobodnú vůľu. Nemáme tu za ta vůle k moci, tu na jako to rozvinul, ten Nietzsche, to Schopenhauer. My nemáme tu za sentimenty, nadčlověk zasratý, ty můžeš trblietat jako nadčlověk v těch zasratých výšinách posratých a stejně tu spadneš do toho sentimentu, resenty. Choď do ryti. Nič neodpověděli nám na nič. Nick Bostrom, ten čuriak, moderný filozof, který musel on zavřít tu zasratý institut na tu inteligenciu, protože on řekl, tu je to N-word. Víš, jaké je to slovo? Neger, zasratý černý neger. On to tam řekl v nějakém... A i kdyby ten institut nezavřel Nick Bostrom, ten filozof známý, on si nevie rady. I ten zastratý Žižok, to je kokot, to je chytrý chlap, ale nevie, on je deprimovaný. A ti sú veľkí, to sú títo ľudia, ti mají to IQ je takéto zastraté 200, možno, to sú geniové. A myslíš, že ten zastratý Elon Musk, on je spokojený? Nie, ja som mu telefonoval, ja si robím zastraté, takú srandu si robím, nie je spokojený. Ten zasratý život je naplněný, oni zkoumali život a oni zjistili že je 80krát více utrpení, ty čuriak, než dobrých nějakých to zasratých, pohodových takýchto zasratých chvíľ v tom životě. Nie je šťastie, 80:1, ty čuriak. Šťastie a hovna. Hovna, šťastie. 1:8. Oni to vyštudovali. Naštuduj si to, ty čuriak. No tak, aké to máme possibility zasraté? No, nie. Čo keby všechen svoj majetok zasratý spláchol do hajzlu? Jo? Že bych to daroval někomu. No tak to budem zase na tej zasratej ulici. No a zase budem muset robiť ty ale aspoň budem mít nějaký tu... Áno, budem něco robiť. Ako to zasraté judlo, tam budem do tej popelnic chodiť a vieš co, to iba se otupiť, tú prácu. Takáto práca zasratá, budovať tam firmy zasraté, to tá inteligencia zasratá, něco máš nějaký to nápad, pozeráš, ty vezmeš hovna zasraté, ty je nakúpíš v Peru a prodáš ty zasraté hovna v Chile. A tu máš maržu zasratu. To je volako zasraté jednoduché, ty zasraté peniaze vydělat. Ty čuriacky. A jenomže oni nefungují, ty peníze od $6,000 na měsíc, ten zasratý oxycytin, posratý, dopamin, jedna pišula je ako jeden dopamin. Zasratý tam 3 dopaminy, jedna pišula a jeden ten zastraný v jiné šnirice jsou 2 pišule, 2 dopaminy. Poslouchaj, ty čuriak. Pokud ty máš $500 měsíčně a každý zasratý měsíc ti to stupne na 1,000, jako čuriak ti stupne na 2,000, tu na 4, na 8, tak potom ten zasratý dopamin, ty peníze tě dělají šťastným. Ale ta studia řekla, že od těch $6,000
Už to přestává fungovat, ty čurák. To je ako si dáš 10 zasratých whisky posratých a 10 zasratých piv. To už potom je jedno, si dáš 10, 15, iba 20. Už to nefunguje. Ty zastraté peniaze nefungují. Kurva, nefungují. Tu už po 6 000 dolárov za měsíc. Nie, ty máš 60 000 dolárov a si stejně šťastný, jako když máš 6 000. Ty máš tu 60 zastratých milionů a si stejně šťastný jako 6 000 dolárov. No, moc věc lidí to nevie. Prečo? No tak protože moc lidí nemá tu 6 000 a 10 000 dolárov. A k tomu se nechceme dostávať. Poslouchaj, ty čuria. Ako ty, my se zniží, všetko je to posraté. Posraté. To je zasratá agónia. Tak ja si ho asi pôjdem po druhé vyhoniť. A nejaký to zasratý melatonín si dám a uvidím, čo... Dobrý rozhovor to byl, výborný na kulách jsem se tu... A tak niečo to... A tá psychoterapia, myslíš, že to funguje, ty čuriak? Ty zavoláš svému psychologovi, ten čuriak drží tu posratú 45 a do ryte si tam rve, aby ty si to neviděl. Tu náš šňupe, ten zasratý prozák, heroin, všetko tam bole zasraté klonopiny si rve do ryti a říká ti tunaj, ako máš ty ten život žiť tunaj. On se tunaj snie, ten zastratý psycholog se takto snie a účtuje ti 300 zastratých dolárov a snie si na tú kameru a pak tá session skončí a on udělá takto, jak to udělá. Nefunguje, to jsou zasratí, to nefunguje. Podívej na toho zasratého Junga, vysratého, posratý, kúril tam, on tam fajčil ten zasratý heroin, lítali tam ten zasratý obrovský dragon, tam lítal, to byl psychotik zasratý ten Jung. To byl úplný, i ty drogy, on nepotreboval drogy, on halucinoval, čuriak halucinant. Nie, ten Freud to byl čuriak. Nie, čuriak. No tak já šustám hodně. Šustám. Dobre, tak tunaj jsem se tím Freudem jsem se vydal. A prečo? Zajistil jsem si naozaj veliký tunaj supply toho zasratého sopel zasratý. Poslouchajme, to je poslední tunaj. Ja mám obrovskú zasratý prísuň žien a presto to ten sex, mám dostatek sexu a presto nejaká depresia, úzkosť, nebo čo to je tá nespokojnosť, akási neuróza zasratá pokračuje. Tak teda ja mám byť zasratý Jungian, tu ty mi poviedaš, tam nejaké ty zasraté, posraté lisohlávky, tu nejaká tá anima zasratá, ten posratý shadow personality za ten stien, tak ty mi hovoríš, ja som ako liberál. Ja som takýto liberál, pretože ja som konzervatívny. Ja som ako tá frivolná tunaj čupka u toho baru tunaj, tam flirtuje, pišulu, odáňa a tam nejaká žena v rohu a ona říká, podívaj sa. A taká upiatá a říká svému zasratému chalanu, podívaj na tú zasratú tunaj, tam tú pišulu, ako si, a ona má potlačenú tú šerou, ten stien, té personality. No to ja tunaj som taký se skúmal ako Jungian. Ja som všuna, ja som fašista, rasista, pak som zase levicový čuriak. Ja to mám všechno propracovanie. Ja viem o těch svých štinných stránkách, ja som si dělal takúto terapiu, ja som tisíce posratých stránek popísal a mnoho videí a toto je jedno z těch videí, ty čuriak. Mě vůbec nezajímá ty idiot. Iba to nějak to se na to dívá, já si tu dělám psychoanalýzu a mě pomáhá to, kurva. I ta jungianská zasrata, i ty skurvené krysy mě žriali v tom posratém chomutu jsem tam ležel, simulovali tu smrť a to byl, nefunguje to, Jungi, nefunguje. Nefunguje, psychologia nefunguje. Iba když ty někomu prodáváš něco. To funguje psychologia, v tom som dobrý.
A tak to tu ty manipuluješ ako čuriak, tak neviem. Čo, ako sa ten nihilizmus léči? Tu nevieš, ako vyléčiť ten zasratý absurdistický syfilis? Pretože má takýto pocit, že ten zasratý Dostojevský, on to špatne popisoval. Ten život nie je vyprávěný idiotom, ten život je príbeh, ktorý je vyprávěný sadistickým idiotom. Sadistickým, zlomyslným, zasratým, posratým idiotom, zasratým, zlomyslným, zasratým idiot. Ako ty si ideš vyserať, seješ tu protrneš si ten prst a doriti si prez ten papier. Môžeme ten príbeh napsať inak náš životný, že to nie je ten zasratý sadistický idiot, ktorý ho vytvára, kurva, má tu tvár z hoven. Nemôžeme. Nie, riešenie. Tu víc Velbrutinu, myslíš, že ten dopamin si tam mám, ty zasraté venla, fakt nefunguje. I to jsem chemické tablety, všetko jsem kurva vyskúšal. Nieč, kurva, Biblu jsem prečítal. To byl komiks, kurva, do piče. To mě pomáhalo z insomniu na Filipínách. Biblu jsem čítal. Starý zákon, nový zákon. Kurva, toho jsem. Tunaj, pohádky, krásné, zasraté. To byly takové, no to nepomohlo. Ten buddhistické nejaké zasraté knihy. No tak niečo tam je, iba v tom klášteru si to dá do ryti. A to je nudné, takáto zasratá, to je nirvana vyjebaná, to trvá to. A nikto to nemôže dosáhnuť. On stejne tam oblizuje zasraté pedofil, to je zasratý, ten Dalaj Lama. Zasratý, to je. On predstiera ma, ja mu neverím. Neverím, že v nejakém zasratém osvícení a myslím, že nasratý neurotik, vyjebaný pedofilný kokot, zasrat, nefunguje ten buddhizmus. Ja som to skúšal. A ja znám lidí, ktoré to skúšali v tých zasratých klášterech, iba sa tam posrali. Posrali sa tam, vyholili im hlavy a čuriaky posrali sa v tých klášterech a nič nefungovalo. Nefungovalo to. Cestovania, tu na špirituláty a tá zasratá rodina, nie, to sa otočí, že uvidíš tvár z hoven tej tvojej zasratej ženy, zasraté, to je, chce vzít motiku a ubieť tú svoju zasratú ženu, takú čarodejnicu. Nie, nechcem žiadnu čarodejnicu, no to zasraté dieťa, do tohto zasratého sveta. No to si normálny, ty čuriak? Mu budú rvať kamery do ryte, transgendera z nej udelají zasratého, vyjebaného. Nie, my musíme depopulizovať tú zasratú planetu, ty čuriak. Nebudem nič. Tak čo budem robiť? No nie, idem si ho vyhoniť a ten melatonín tunaj. Kurva, tunaj valium bych si dal dobré. A tunaj klonopina a dobrý zasratý koniak a trošku toho morfia bych si dal tunaj a bych si tunaj taký zasratý krás, trošku bych si tunaj pospal bych si tak. To se dobre po morfiu, po váliu a po koniaku to je výborné sny, také krásne oviečky, ty posluch, počítať a to ani nestihneš počítať. A táta zasratá čilská, vyjebaná, vysratá i v Európe, i v Amerike, oni ti nedajú právu tú zapohdu. Ty môžeš, tá zasratá vláda by měla doručovať každému morfium. Wagner si dával morfium, skús to niekdy, ty čurák. Ty si nedal morfium, to choď do rite. No nič, to ja idem do riti. To ani morfium, nič, pivo, žúr. Takýto zasratý smutný žúr, to je. Smutný žúr. Čo to je? Čo to je? Ten zasratý syfilis nihilistický. Neviem, to možná únava, ťažko rieš.
Zapalme si Chesterfieldku, na gulách se poškrábiem tunaj, jo, prst si dám do rytě, poláskám tunaj ty cecky tej zasratej kobre a půjdem spát. Tunaj, kde je to zasraté posraté válium? Prečo? Ja som prestal. Ja som tunaj si dával tolika vália a oni riekali, že na tom závislosť. A ja tunaj som si dával 20-30 válií denne. A tam môj doktor potom do Vídne sem prijel a on říkal, kolik vy beriete toho vália? Ja som říkal, iba 30 tablet denne. Říkal, je to vôbec možné? Tunaj? Říkám, je to možné? Ja tunaj fungujem. On říká, vy budete mít problémy tunaj. A ja som to takto sundal a druhý deň nieč. Proste 30 tablet som sundal a nic som to nepotreboval. A ten doktor říkal, čo to? A ja som mu říkal, toto je iba propaganda. Ty zasraté drogy nefungujú. Oni to... Čo mají lidi proti heroinu? Nie, to je v poriadku. Ja som tunaj, kde som to tunaj byl? V tej zasratej Ázii. Ja som byl v tom zasratom Makau, pretože ja som byl nevierný tej svojej žene a ja som iba jednu som tam kúril to zasraté opium. A to nič som nevidel, hovno, tunaj som nefungovalo to. A hodne som kúril, fajčil to opium a potom som tunaj odpadol. A oni mňa probudili tunaj, moc si fajčil. A nieč to žiadna závislosť. To musíš víc to fajčiť a neviem ti nejaké to zasraté válium, nič. Sundal som 30 tablet. Žiadne válium. Kurva, tunaj, iba tú kávu si dávam. Zasratú, 4-5 zasratých espresso. Teď som měl to espresso zasraté, pôjdem si lehnúť. A dobre spím. Po 3 espresech to... Nič. Neviem. Je to takéto zasraté kúrenie, Kúriku. Málo to kúrie, už to nie je to. Posratá životná energia, posratá. Čo sa tu robí? Choď do ryti už. Low? Mode. Na 19 to dám. Posraté to je. Život. Mám taky tu kamarádku z Ugandy a ona žije v Toronte. A niekdy, když mám smutný žur, tak ji zavolám a řeknem, posluchaj, Tina, řekni mi tu, je ten život ťažký? On řekne, vždycky, Daniel, vždycky, v jakej to krajině seš, ať si v Kanadě, v Ugandě, tunaj, vždycky je to zasratý, posratý, ťažký život. Každý zasratý den ty musíš mít tu gratitud, tu zasratu, ako se to hovorí po slovensky gratitud, ty čuriak? Ja nefejkujem to, ja som naozajstný emigrant tam. Gratitud, ako sa hovorí gratituda? To je tá vďečnosť, ty čuriak. To je ťažké, kurva. Za co ty chceš byť? Že máš 2 nohy a ruky? A tak som šťastný tu, že mám ruku, že si môžem prsty, tu mám, pretože iba mne chteli ustrieliť prst. Iba raz na Mindanao. Mi ho chteli ustrieliť a potom useknúť mi ho chteli. No, a tak mám 10 prstov a môžem si je do ryti dať. Tak šťastný som, no ale tak problém je tu, že akoby ten život posratý, a týmto zakončím, co to je tá entita zasratá toho života ako Sokrates, tá entita, ten program, tá metafyzická zasratá podstata toho života, ktorú my nemôžeme, to je transcendentálne, to zážitek zasratý, skúsenosť transcendentálna, netransferovateľná, pozerať sa objektívne na tie štýny, poslúchaj, co to ten zasratý život vlastne, ja som zistil tu, že moja diagnóza, ja som nadužíval ten život. Nadužíval som ho. A už nefunguje nič. Když ty nadužíváš moc piva, nebo sa moc poserieš, ty mocíš čučoriatek strašne mocí. Ty na olovrante máš
kurva, obed, všetko, večeru, poradž čučoriadky, cpeš si do rybák a potom sa z toho poserieš. Pobluješ, pochčieš tunaj, ešte si ho tunaj vyhoníš a takto ja som dopadol s tým životem, ty čuriak. Moc života som si dal tunaj. Moc. Všetko moc. A ako mám už ten život nejak tunaj. Všetko moc už toho bylo. Cestovanie žien. To je moja diagnóza. Nemôže nic prekvapiť. Vôbec už kurva nič mne tunaj na tom to mne dáš tunaj zasratú pyramídu do ryti. Ja ti na to rieknem, choď do ryti. To som už videl, čo to je, nejaká zasratá pyramída, popičená tunaj. Ja som byl lounčárker zasratý na Filipinách. To bylo 20 životov, ty čurák, za ty 4 roky, co ja som tam žil. Tam som videl věci. Tunaj, aký si ani na zasratom Netflixu. Ty si je nevidel, tunaj. Nie, když tě budem vyprávať, tak za všetky své zasraté peniaze utratí za zasraté psychiatry. A to nie, byly ty dobré časy na Filipínách. Dobré zasraté časy z 45. Nie, myslíš, že se tam vrátím a můžem to rozjet znovu? Nemôžem. To bude ako šustať dvakrát tú stejnú pišulu. Už to nebude naozaj takéto, ta farba bude ta pišula bude taková, už nebude ta farba tak dobrá, nebude to tak vyfarbené. Nebude už. No, čo robiť? Prácu zasratú, fyzickú, manuálnu, dementnú, repetitívnu, vyjebanú prácu, to je tunaj, to je strašné. Strašne uklíze tunaj, ako ten idiot zasratý, pojebaný, chodí do toho zasratého. Ja mám fóbie ze supermarketu, ne fóbie tunaj, ale ja som tak, dojdeš do toho supermarketu zasratého každý deň, tam je ten sír. Ja som nebyl v supermarketu od 9.90. tunaj, pretože nemám rád supermarkety, ty čuriak. Pretože všetko je tam stejné, tunaj. Sír je tunaj vľavo, šunka vpravo, tunaj, kurva, pivo, tunaj, daj do toho zasratého košíku, porád sa to opakuje, pak prídeš do tej roboty a porád ty hovna zasraté. A sú tu takíto ľudia, ktorí oni to majú rádi. Tú regulatívnu, zasratú rutinu vyjebanú. To sú strašní kokoti. A nejhoršie, ti řeknem úplně poslední myšlenku, nakonec tu ty čuriak. Nejhoršie je, že 99% lidí, celých 9 sú totálne zasraté plitké píče. Čo to tunaj kundy? A oni vysávajú ťa. Nie sú zajímaví ľudia, ktorí ti niečo poviete. To je tak, to sú nudní všici, nikto, všetci ty zasraté huby otvorú. Nič, on ti nic nepoviú. Dívajú sa na tú pyramídy, zasraté Machu Picchu si aj do ryti. Nie, voľako špatné sa napojiť, iba musíš ľudia hľadať ako si ty, takéto zasraté blázny, úplne totálne magory, ako som ja. A sú tu takoví nějací, ale tak moc ich nemôžeš. Hľadať, že bych vytvoril nejakú seznamku pro magory. Pro magory, to by bylo dobré. Inštitút pro kokoty, ako som ja. Tunaj, a tam by sa oni setkávali, tunaj, kurva. A oni by tam hovorili a tam by byl takýto magor, co byl v Afrike zasraté. Měl by tam podobnú históriu ako na Filipinách a tam by ho dali do toho zasratého vězení v Ugande a tak by sme si riekli a tak. Možná takýto nejaký klub zasratý, nejakýchto takových čuriaků, ako som ja. A tak my sme takýto vlci zasratí osamneli. Neviem, my na to série, my sme individualisti zasratí. Takíto ľudia sú nezávislí. Tu takíto zasraté, marnivé, posraté. Kurva, tunaj, to je ako toto zasraté video je ako Barbara zasratá Streisandová si tunaj, kurva, stěžuje, že do ryti, kurva se tu
posriala, alebo pochcala tunaj, nebo že jí tu vložky nefungujú, nebo ako stará baba tu pláčem ako nějaký zasratý pochcan. Tak vidíš? Nakonec jsem se tu stejně, emočně jsem se tu válil v těch hovnech jako zasratý, posratý, jsem se tu vyválil v těch zasratých mentálních hovnech, bludkách, chcánkoch a ještě něco navíc, ještě vysyvlil jsem se do toho, poblul jsem se do toho, posral, pochcal jsem se do toho a vyválil jsem se v těch hovnech nihilistických i bez toho alkoholu. Takže to byl žur, no to byl tunaj zásrad, to byl žur, typický magorský žur, úplně pochcaný, no tak ho jdem ukončit ten žur, no tak vím, vlastně v ten kruh jsem to tunaj, a choď do ryti už s tou filmou. Tak pojď ten tu pelikulu zasratu, to co řekne pelikula ve španělštině. Film je pelikula, ty čuriak. Tak já se jdem podívat na tu pelikulu. To morfium bych si tu najdal. Zasraté, krásné morfium, dobré bych si dal. Tak to morfium a kokain bych si dal z bradavky, nějaké té mulatky. Už si někdy dal tunaj kokain z bradavky, nějaké pišuly? Jaj. Zítra si dám kokain. A tak kokain je dobrá droga, to je takéto káva zasratá, ako ty musíš pilotovať, to si povieme, hocíko, príďte, pretože ty musíš pristávať. A když ty pristávaš, to je naozaj zasrato ťažké pristať po kokainu. No tak, později si to riaknem tam, choď do ryti. To jsem ti chtěl říct, že tu najdi a vraž ho hluboko do ryti tvej zasratej maďarskej bukvičnej mamy lesbickej tam tunaj. To jsem ti chtěl říct. Tak toho tam vraž. Taky mi tu. Tam. Pozdravuj. Choď do ryti.